Ekitabo kya nabi Isaaya eshuura ya 66. Embabazi za Mukama aha booro n'abakyene abarikweteisa. Oku nikwo Mukama arigamba naagira ati, Eiguru nikyo kitebe kyangye ky'obukama, n'ensi n'akatebe k'ebigyere byangye. Ni nju ki ei murinyombekyera, nari shi ni mwanya ki ogu ndihuumuriramu? Ebyo byona omukono gwangye nigwo gwabihangire, n'ahabw'ekyo byona n'ebyangye, nikwo Mukama arikugira. Kwonka omuntu ou nditaho omutima n'oine omutima omucureezi kandi ogurikweteisa, kandi orikutetema ahabw'ekigambo kyangye. Orikwita ente ni nk'orikwita omuntu, orikutamba omwana gw'entaama ni nk'orikuhotora embwa ebitsya. Orikuhonga empongano y'eby'okunywa ni nk'orikuhonga eshagama y'empunu. Orikwotera obubaane ni nk'orikushabira ekishushani ekirikuramibwa omugisha. Buzima beetooraniire emihanda yaabo, emitima yaabo eshemerererwa ebirikunugwa byabo. Naanye ndyabatooranira okubonabonesibwa, mbareeteho ebi barikutiina, ahabw'okuba ku naayetsire, habura owaayetaba. Ku naagambire, tibaatega matu, kureka baakora ebi ntarikusiima, baatoorana ebi ntarashemerereirwe. Imwe abarikutetema ahabw'ekigambo kya Mukama, nimuhurire ekigambo kye. Beene waanyu abarikubanga bakabacwa nibabatura eiziina ryangye, bagizire bati, Ka Mukama ahimbisibwe, haza tureebe okwo kushemererwa kwanyu! Kwonka nibo barikwatwa enshoni. Hurira orwari orurikwimuka omu rurembo, eiraka eririkuruga omuri hekalu, eiraka rya Mukama orikuzimuurira abazigu be. Ku yaabaire atakarumirwe yaazaara, ku yaabaire atakagizire bisha, yaateeraho omwana w'omwojo. Orareebire ekintu nk'ekyo n'oha? Nari shi ebyo birareebirwe oha? Ensi ekaabaasa kuzaarwa omu izooba rimwe? Eihanga rikaabaasa kuruga omu nda omu kaanya kakye? Ahakuba Sayuuni ku yaarumirwe ati, ahonaaho yaazaara abaana be b'aboojo. Ndyakwitsya aha bunaku bw'okuzaara, ndemwe kukuzaaza? Nikwo Mukama arikugamba. Nyowe oha okuzaara, niinye ndiigara enda? Nikwo Ruhanga waawe arikugira. Imwe abarikukunda Yerusaalemu mwena, mushemererwe hamwe nayo, mwesiime ahabwayo, imwe abarikugicurira mwena, mwesiime hamwe nayo n'okushemererwa. Mwonkye amabeere g'okurembesereza kwayo, muhaagye, munywe munonga aha kitiinisa kyayo kingi mushemereirwe. Ahakuba oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Reeba, ndyamuha obusingye oburi nk'omugyera, mmuhe n'obutungi bw'amahanga nk'omugyera ogushandaire. Mwonkye, muheekwe omu rubaju, mugurukagurukibwe aha bibero. Nk'oku nyina w'omwana amurembesereza, nikwo ndibarembesereza, mukagwisibwa gye omuri Yerusaalemu. Ku murikireeba, emitima yaanyu eryashemererwa, Amagufa gaanyu gakure gye nk'obunyaatsi bw'omuroba, kandi kiryamanywa ku omukono gwa Mukama guri hamwe n'abaheereza be, n'ekiniga kye ku kiri aha bazigu be. Ahabw'okuba, reeba, Mukama aryaija n'omuriro, n'ebigaari bye biri nk'akasooroora, ngu okuguubwa kubi kwe akuhikiirize n'ekiniga kingi, kandi abahanise endimi z'omuriro. Ahakuba Mukama aryacwera abantu boona orubanja, Abateho ekifubiro ky'omuriro na rurara, kandi abariitwa Mukama baryaba baingi. Abarikweyeza bakeeshemeza ngu baze omu misiri bakurataine, barye empunu n'ebirikunugwa n'embeba, abo boona baryacwekyerera hamwe, nikwo Mukama arikugamba. Ahakuba nimmanya emirimo yaabo n'ebiteekateeko byabo, obunaku nibwija, obu nditeeranira hamwe amahanga goona n'endimi zoona, bakaija, bakareeba ekitiinisa kyangye. Ndyata akamanyiso omuribo, abaahonokireho mbatume omu b'amahanga, Tarushiishi, Puuli, Luudi, ab'omu Balasi, Tubali, Yava n'omu birwa ebiri hare, ei batakahuriraga kurangaanwa kwangye, n'obu kwakuba okureeba ekitiinisa kyangye, batyo baryamanyisa amahanga ekitiinisa kyangye. Kandi baryareeta beene waanyu boona baheekirwe aha mbaraasi, omu bigaari, omu ngozi, aha nyumbu n'aha ngamira, nibabaiha omu mahanga goona kuba empongano y'okuhongyera Mukama. Babahitsye Yerusalemu aha rushozi rwangye orurikwera, babitwaze nk'oku Abaisiraeli bashangwa bareeta omu nju ya Mukama empongano zaabo z'esaano. omu nyabya zishemeziibwe, nikwo Mukama arikugamba. Kandi ndyaihamu bamwe omuribo, mbagire abanyamurwa n'Abaleevi, nikwo Mukama arikugamba. Nk'oku eiguru risya n'ensi nsya ebi ndihanga birigumaho omu maisho gangye, nikwo n'oruzaaro rwanyu n'eiziina ryanyu birigumaho, nikwo Mukama arikugamba. Obunaku buryahika obu abantu boona bariguma nibaija omu maisho gangye kuramya, buri kuboneka kw'okwezi n'ahari buri Sabato, nikwo Mukama arikugamba. Kandi baryashohora baze kureeba emitumbi y'abangomeire, ahabw'okuba enyogori zaabo tizirifa, n'omuriro gwabo tiguriraazibwa. Baryaba ekihagaro aha bantu boona.